Madi met nga mabutingak. Matromtromaak la ngamin dagiti makitkitak kaniam. Kasi kano, awan a no kasta, sinayangmo lang ta lahim. O, apay kasta pinagkitam kaniak, pudno met gayam imbagak kaniam a. Hoy, bak! Cellphone ka nga cellphone dita. Awan magsising kaniam ta I love you. Di palipalapal ta lima nga cellphone. O, kasta sabam, apay ta ipalapalko? Nagsayangen ngay. Madi masayang ata, piduto ka, bagik no kan. Sa kilakaw, di nagkukartaak pay. Nice. Ta rupam, naglalaingam. Kuna, talaga nalaingak. Awan sakitko. Boy, awan sakitmo. Ngem Andres ka met. Uray na, kaysa baak. No magasatmo ti Pag-IBIG, patasem ti PhilHealth, bareng adda gasatmo. Nadula amin nga lablabidem. O, awan pay ti maaramid, baak. Inta lang ta dumayo basketballen. Ata nga kinaarsagidmo, agbasketball ka, pangpisikalan adiay nga ay-ayam. Physical? Kasano adiay? I-define mo nga ngarud ay physical. Physical lang, dim pay ammo. Physical is, basta, physical, nalipatakon. Okay, si sabam, nagpanupanunot ka, dim pay la gayam ammo. Ammok idi, nalipatak lang. Kalkalawangen ta utakmo, kakainummo ti tubayko. Agay-ayam ta lang ti tiyesen, ta maasa pay a ti utakta. Harmless pay adiay. Harmless? Agidi ngem gamiten ti steelman, ti umul-uli diay nga tao. Ay, naapo, nagrigat kang kapatangin aya. Di ka makaawat. Ak, pukol lang, di makaawat. Ewan kayo ba? Adda makanyo dita? Mabisinak. Diak ammo, inka mangkita di ref no adda ti makan. Ayos. Oh. Ay! Tunay ay! Adda pay cake na! Ay! Wow! Adda pay gatas a George! Imasan! Hoy, bak! Apay ito ti cake mo? Siguro adda napanam ya. Mapanak koma, ammom nga adu pay maubra diay taltalon, mapanak agpasiar. Maubra kano? Agdi-date kay lang met ni Mayla diay kataltalonan. Apay agdi-date kami? Tungtungtong kami lang met a. Agtungtungtong kano? Apay madegbalin diay balay ta nga agtungtong kayo? Apay diay kay pay kataltalonan? Namaymayat ngarud diay kataltalonan, ta naparparier. Baka no maammuan ni ninangna ata, lalo makaunget kaniam adiay. Apay koma nga agunget, awan met ti ar-aramidemmi nga madi. Sabagay a. Apay ngarud madi kam mapan diay balay da Mayla? Basta, Andres, kasla naunget a diay inangna. Maammuam ngarud, no madi kam mapan diay balayda. Addanto latta aldaw a nga mapanak idiay balayda. Puh! Kayam nga maymaysam? Kayak a, siak pay. Pwede na! Sus! Kamu lang baak, ata nga style mo? Mangan ka man lattan, nagadu nga ammom. Nagsam-it. Kap! Kap! Apay, Jar? Pero tika. Oh, apay? Pumulodak koma baak. Ania bulodem? No kuarta, awan maipabulodko. Tools ti motor, naperdi kami na motorko. Awan ti pagbaklasko. Kasdiay a? Nagmerienda ka pay la ngarud. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh, sakto ah. Intayo pay lang idiay banger nga balay, ta ready adiay tools ko, JR. Sige, garud. Tayo. Easy! Atoy ma. Pangan nga pangan. Ito ako, ipalatan ita pangkualan adiay tools idiay ni JR. Jar, kaya naperdi na ta ulom. Ay! Adi motormo gayam. Hinal-it. Nagkaro ka met, Andres. Tagtagas gamin langisna. Nagranggas lagi diay bulbulod. Aya, kuna laki ti tao ti naperdinan. Nian, nagkaram kaniakon, Andres. Kunkuna lang, madi ka la maangawen. Naglukan, Andres. Merienda ka, ta ka. O, JR, atin ni, diay pulpulutem nga Starbucks. Ayos, matirimaan ko yung motor ko. Sublim met lang ata, ah. Wen, madi ka madanagan. Wow! Bak, apay no siak ti bumulod kaniam, madi na pabuludan? Kasano nga madi ka pabuludan? Madi met ammo nga agisubli. Pati adi binulod mo nga bareta, 4 kilom. Oh no! Pati adi pala nga binulod mo, napan mo inlako. Kinaira na ngarud nga kailangan ti kuarta kada adi na. Ibagam koma ngamin kaniak, di bareng natulongan ka. Kumabain ngaruden, ta adu utang ko kaniamon. Mabain ka, no? Kasla damo, babain mo. Damo ta, bak. Saka mo mga madina matiis. Nagadu nga ammom. Bak, gawid ngaruden ta maurnos ko yung motor ko. Oh, sige ngarud. Ata gamit ko, ah. Sublimata, no malpas mo nga gamitin, baka damaan Andres mo. Wen, isublik dagus. Kasta ata, mayat ti tungtungan. Ewan gayam, bak, padawak man ti bulong marunggayyo. Ari di sango, adi marunggay. Gabutimon, ta imulam di balayyon. Ta madi ka nga agkaradawat. Bulong lang met, ah. Nagkarukan. Muna garuden. Dres, bak. Bak, tulongannakto man nagaramid ti lamisaak. Ta impatsinsok ay dua nga puon ti manggak kay. Lamisaan lang magayam ki. Kaya matan. Kaw ngarud agtengngel, ta la listo malpas. Ay, adu pay ti obraek. Kanamot ko matubraem. Aglaba, awan ti isuotkon, panay nga muringay. Mangasawa ka gaminen ata dati tagalabam. Tagalaba nga ibagbagam. Baka lallalo pay nga umadu ti labaak no kasdiay. Apunoy laki ti butbutong no agasawa na ya. Madi met nga mabutingak. Matromtromak lang amin dagiti makitkitak kaniam. Kasi ka now, awan ano kasta, sinayang mo lang talahim. O, apay kasta pinagkitam kaniak, pudno magidimbag ka kaniam, ah. Wen, dita ka man lattan. Ano pa'y papanamon? Mapanak nga aglaban. Kalablaba lagi di lubot mo di kalman. Nagkuripot ka pay nga manandan. Dinak pay pinamerienda. Apay nagpalaba di kalman niya? Kuwain. Awan, lumakay ka nga talaga, baak. Agkabaw ka pa yan. Sige ngarud, mapanak pay maturog. Agsakit ti ulok. Agsakitan na kumamot ta ulom. Sumaksakit no makitkita ka. Nyan. Madina la kahit katungtong, ah. Oh, no! Sayang ay Galaxy, ah. Sakto, kasarabo ti anakko. Bak! Salamat ti cake! Napamerienda ka na nakuman!